2026. Te Arkan Express News ottu leikké, military loi tade Mog bagi loi beci maramari óiye Horitala mazé, Zolafara Horitala angode, to onora sinile sinit faro. Te Horitala mazé Mondur bade fara ar ina. Te 50 bosór zoggo manúic mori giyé enkor. Te ede VDP mazé aró hodún zohóm faiyé de dahá zar manúic. Ede sade hospital bekkún bon. Hono hospitalot zai no fare, hono dabai nai, hono soil nai, bát nai, faní nai, karottú kessú nai. Te Mog bagi terrorist zin asé sade 12:30 baze goille Mondur mazé. Te híyan mazé ekkán dháke bóle honnán giya mazé, Suijar mazé no hoóre, gáñthi ekkán mazé military asé, híyan mazé maijjé bóle cúrur mazé. Te military 200 foijjonto asé bóle bekkún bóle surrender ói giyé Mog bagi loi aró. Te amottú plane loi zettó marer bóle, ítara Mog bagi zin aiccé, hín bekkún ódor military loi surrender ói giyé enkor. Ya, ítara maille ítara surrender ói zagói, ítara maille ítara surrender ói zagói, last to battú bar ódor Rohingya mori zargói. Beci manúic gail ódde fúna zar aijja. Te ki báin, báin, hás gorí beci dua goríyo. Time pass gorattú aró, ar sinta goron nan, ar online mazé post tulon nan, lekon nan, arálla beci hon zorurot boinne. Endilla báiyain boinain zetará niki leki fori fara de manúic asó, beci kucíc goró duniyare buzaibólla buli, iín sade Mog bagi terrorist ókkololla buli ódde mamala innin. Te TikTok or mazé meckála loi, like diya loi, share diya loi, comment diya loi, ar hín loi ar hás no dibo, báiyain boinain ki meherbani gorí. Game kélattú ar ennan tuáñralla foroz beci. Mec kélattú ar tuáñralla ennan foroz beci buli mone gorír. Lekó, ze zeddúr faro eddúr. Ar sade maincóre buzaibólla cesta goró, lekíbolla cesta goró social media r mazé.